Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Rikutken anjuren pemerentahta, maka lenga sibahan kebaktin i bas gereja, tapi tetap sibahan ibadahta i bas rumahta masing-masing. Momonta banci sinen i bas WA arah HP Androidta. Adi lit si la sesuai, banci isehkenndu man serayanndu, man serayanta i bas sektorta masing-masing. Kata penaruh. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus. Simpar tuhu pemere Dibata man banta, nggeluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita, seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Iakap ulu gegehta, si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda si ipehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, si persembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras pegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe ia tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Perpulungen, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 80 ayat 1 ras si peduaken. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu rehna i bas Dibata si erkuasa, mereken ulih pendahinndu. I bas Jesus Kristus, si pengasup kam mpersembahken geluhndu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. Amin. rumah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen rikutken aturen agama. Kenca bage, itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Mari sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 305 ayat 1 ras ayat si peduaken. Seh paksana kita ngogeken ogen bas minggu si sendah, si ibuat i bas Roma bindu 12 ayat si pemena, bage pe kari seh ku bas ayat si peduaken. Mehuli ka adi sioge sinen si buka Alkitabta pe i rumah. Iogeken kami jenda nari. Roma bindu 12 ayat si pemena seh si peduaken. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man bandu, kupindoken man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku makhluk si ukur. Ola pelpas dirindu jadi seri ras doni enda. Tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage, banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Sibar enda me pengogenta. E maka ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna megiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta kerina, ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ipuji ras isembah kami Kam, Bapa, sabap Kam nge Tuhan kami, Dibata kami, si mada geluh kami, si masu-masu kami, seh ku bas paksa enda pe. I bas kami muji ras muliaken gelarNdu i bas ibadah enda, seh ka paksana kami ngorati sada begin i bas KataNdu. Ngerana Kam, Tuhan, ajari kami alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngantusi ras makekenca i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus kami mindo man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu sekali enda, Bilangen 15. Bilangen 15, menaken ayat 17 seh 21. Bagenda katana iogeken kami, ras-ras kita mperdiatekenca kerina. Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus persembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru. Gandum si mbaru denga iering jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si tasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Sibar enda me bahan khotbahta, perpulungen si kelengi Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina. Ngarap kami gelah kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan, bagenda gia situasi si hadapi kita, tapi kita tetap semangat, sabap sieteh Tuhan Yesus melampaui segala persoalan-persoalan kegeluhenta. I bas kita kalak Karo, Adi sinen kilas balik kegeluhen si merenda, umumna lit ingan sembah-sembahen. Ya. Lit ingan sembah-sembahen. Adi genduari dalan ku Tanah Karo ah pe lit gelarna sembah e, me bage? Sembah. Lit ingan ersembah. Adi lawes kita ku Raja Berneh, je pe lit ingan cibal-cibalen. Kuta kami pe lit bata-bata. Mungkin kutandu pe lit ka. Ya. Jadi, i japa pe kepeken lit ingan ersembah. Engkai kira-kira akapndu maka kalak ersembah? Ya. Si pemena lit penggejapen, ya. Lit penggejapen maka i bas wilayah e lit kuasa si melampaui gegehta, ya, si melampaui gegehta. Janah kuasa e banci masu-masu kita, sekaligus banci menghukum kita. E maka kita ersembah. Lang adi megeger kai ka kita ersembah. Me bage. Jadi engkai maka kalak ersembah? Biasana mindo pasu-pasu. Merenda lit bibi kami, mama, la lit anakna, maka lawes ia ku debuk-debuk. Pindona anak, dat anak. Mehebat kandu kuasana. Tapi si kuidah anak si pindo kujah ndai, erjudi si lalap ngasa-ngasa mate. Si kuidah, mungkin sidahndu lain, tapi em ia kira-kira. Lit kuasa. Si peduaken, si sembah e gelah ola kita iukum. Ya, ola kita iukum. Jadi, em si tuhuna engkai maka kalak ersembah man sesuatu kekuatan yang dirasa walau tidak nampak, me bage, tapi em ibahan kalak. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, nehken persembahen e persembahan dari kata sembah, ya. Jadi persembahen e biasana iikuti dengan suatu pemberian bukti kita tunduk kepada kuasa itu. Adi bas kalak Karo, situhuna lit isap, me bage, belo, pulahi manuk, pulahi kambing, paling besar lembu. Jadi kalak Karo termasuk agak pelit kang, sebab isap ngenca persentabin, me bage, sentabi. Mungkin enda sedikit, ya, pengamatan saja. Belo ngenca kandu bereken. Adi bandingken ras kalak Bali me agak lebih menang kalak Bali sangken kita. Ya. Jadi enda bentuk-bentuk pengakuan nandangi suatu kuasa yang lebih hebat daripada kita. I bas bahan khotbahta, Bilangen pindo 15, ayat 17 seh 21. Enda bagin perdalan bangsa Israel i bas Deleng Sinai nari menuju ku taneh Kanaan selama 40 tahun. Ya, mulai Mesir nari termasuk sampai ke Kanaan. Maka ibereken Tuhan peraturen man bangsa enda sebelum sampai ke taneh Kanaan. Kai peraturen e? Aturen enda bersifat antisipasi, ntah pe persiapen. Ya, engkai? Sabap nina ndai jenda, "Adi seh kam kari taneh Kanaan e," berarti kan belum. Jikalau nanti sudah sampai di negeri perjanjian itu, maka lakukanlah ini. Ya, enda me nina. Jadi enda, adi si oge ndai, ayat 17, ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan man bana. Jadi enda sanga bas perdalanen. Berarti peraturen enda akan berlaku saat nanti sudah sampai di Kanaan. Kai aturen enda? Adi si ndai ku bas ayat 19 ras selanjutna. Pertama, pangan si iasilken i bas tanah Kanaan dari hasil pertanian, ya. Sebab mungkin kalak enda kenca seh tembok Jeriko sudah mulai bertani, maka manna sorgawi dihentikan Tuhan. Me bage. Jadi tidak ada lagi makanan dari sorgawi. Jadi makanan dari hasil bumi. Maka nina Tuhan, "Adi kam erbahan roti, roti si pemena ipersembahken sebagai pemere khusus." Ya. Jadi roti si pemena. Jadi tanam gandum berbuah, maka roti si pemena bereken sebagai persembahan khusus man Dibata. Bage pe adi rani gandum, ya, maka bereken ka persembahan khusus man Dibata. Janah i bas ayat terakhir ikatakenna, maka peraturen enda terus ibahan terus menerus. Setiap ada penghasilan dari tanah Kanaan, maka yang pertama diingat adalah Tuhan. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda banci sidah. Maka nehken persembahen e, enda isehken kenca enggo ngalo pasu-pasu. Ya, setelah menerima berkatlah, baru Tuhan menuntut tanggung jawab manusia. Ya. Jadi Tuhan memberi dulu, baru meminta. Ya. Memberi dulu, baru meminta. Pasu-pasuna lebe, seh tanah Kanaan, e maka pindona. Persembahan enda sebagai ucapan syukur, pengakuan bahwa kuasa Tuhan nge si masu-masu kita. Ya. Kuasa Dibata nge erbahanca kita rani, erbahanca kita sehat, erbahanca lit ilmu pengetahuanta, erbahanca lit skill kemampuanta. Ya. Tanpa Tuhan, tidak ada. E maka adi sibahan persembahan itu adalah ucapan syukur, bukan ketakutan seperti yang dilakukan oleh bangsa-bangsa lain. Tapi ini ucapan syukur. Bage pe nehken persembahan enda, ya, asa kengasupen, asa ukur meriah. Sebab enda labo paksaan, tapi kesadaran. Bayangkan kita dicintai orang karena terpaksa, kan nggak bagus juga. Tapi kalau dia kita sayangi, dia sayangi kita dengan tulus hati, nah, saya pikir itu baru bisa kita rasakan. Dibata pe labo merhat ia kita nembah ia erkiteken terpaksa. Bukan karena ketakutan. Cinta karena takut, saya pikir itu tidak akan bahagia. Ya. Nah, maka em bedana persembahen man pajuh-pajuh ndai, karena kita takut dihukum, karena kita takut diulahi, karena kita takut mendapatkan penderitaan, maka kita sembah. Tapi Tuhan diberkati dulu, diantarkan dulu, diberkati tanah kita, baru diminta. Labo ban Dibata kekurangan, tapi enda ncidahken pengakuan ras kinitekenta man Dibata. Nah, bage pe ndai sidah i bas invokasionta, Kejadin 8 ayat 20, kuakap enggo sieteh kerina. Enca Nuah 150 hari air menggenangi bumi, coba mengeringkannya berapa puluh hari lagi? Mungkin setengah bulan, setengah tahun. Atau mungkin 1 tahun. Selamat ia hanya delapan orang saja. Ya, yang lain musnah semuanya. E maka nusur ia buatna rubia-rubia si la pantangen, perik-perik si la pantangen. Maka ersembah ia man Dibata. Ya, sembah ia man Dibata. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, adi sidah, persembahen si bahan Nuah e ban enggo gejapkenna keleng ate Dibata. Ya, bukan karena takut, tapi karena sudah merasakan berkat dan perlindungan Tuhan dari air banjir besar yang dahsyat. Ya, jadi ini bukan ketakutan ya, tapi ucapan syukur sudah diselamatkan. Bage pe bas pengogenta, Roma 12 ayat 1 seh 2. Rasul Paulus ngajuk kita nginget perkuah Dibata si mbelin. Ya, karena mengingat kasih karunia Allah yang sangat luar biasa, persembahkanlah dirindu kulandu sebagai persembahan si mbelin. Ya, jadi labo hanya terjeng buah gandum, tapi meningkat menjadi totalitas kehidupan. Ya. Jenari adi persembahken dirinta sebagai persembahan si nggeluh, adi Dibata e badia, jika Tuhan itu adalah kudus, hendaklah engkau kudus. Jangan lagi engkau serupa dengan dunia ini. Jadi bukti merasakan keselamatan dalam Yesus, adi Roma enda kan temana keselamatan dalam Yesus. Berita Si Meriah e me gegeh Dibata si nelamatken. Berita Si Meriah e me Yesus. Ise si tek man Yesus, hidup sampai selama-lamanya. Jikalau kita tahu demikian halnya, alangkah kita beruntungnya hidup. Bicara mate pe kita keke nangkih ku surga. Adi bage demi ucapan syukur kita, persembahkanlah dirindu sebagai persembahan si nggeluh. Enda pesan Paulus man perpulungen Roma, man setiap kalak si tek, ya, gelah sipersembahken dirinta. La gia lit senta, dirinta pe banci sipersembahken man Tuhan. Em wujud kita mehamat man Tuhan, mengakui otoritas kuasa Tuhan bas kegeluhenta. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, Paulus tidak hanya ngomong. Maka Filipi 1 ayat 21 dikatakan, "Bagiku hidup adalah Kristus, mati adalah keuntungan." Ya. Jadi ini bukan pepesan kosong. Enda memang ialami Paulus bage. Iajukna kita bage, ia enggo leben bage. Seluruh kehidupan Paulus dipersembahkan bagi kemuliaan Tuhan sampai kematiannya yang menggenaskan itu pun. Ya. Jadi dibandingkan Paulus kita lo kai pe, bage. Tapi sekali nari, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, maka endeskenlah persembahan kulandu sebagai persembahan si nggeluh man Dibata. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, temanta sekalenda persembahan khusus man Tuhan terkait ras kerja rani. Biasana GBKP Sepadang kita enggo sibandar kebaktin me bage. Sendah lang. Biasana kita kerina pake pakaian adat. Enggo sikapken pangan ntabeh. Sekalenda rumah masing-masing kita kerina. Ya, tapi puji Tuhan, tidak jadi soal. Tuhan selalu punya cara untuk memberkati kita. Ya. Jadi cara melayani Tuhan juga tidak dengan harus seperti itu. Bas rumah tapi banci kang kita ersembah kerja rani man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, temanta persembahan khusus man Tuhan. Adi ikataken persembahan khusus, berarti lit nilai tambahnya dari persembahan yang lain. Ya. Pertanyaanna, apakah Tuhan memiliki arti khusus dalam diri kita masing-masing? Kita kerina si megi-megi enda, apakah Tuhan Yesus e lit nge nilai khususna bas dirinta? Ya. Adi lit nilai khususna, pasti perlakuan kita pe khusus. Banyak wanita, kenapa cuma satu aja saya memiliki penilaian khusus terhadap Nora? Karena dia itu khusus bagi saya. Kam pe bage. Ada orang-orang khusus dalam kehidupan. Maka saya memperlakukan khusus. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhan. Hanya adi si kenal, kita mengenal Tuhan itu luar biasa dalam kehidupan kita, lebih daripada yang lain, maka si perlakuken Tuhan te khusus. Ya, Kita sembah Dia tiap PJJ, kita sembah Dia tiap kebaktian Minggu, walau dari YouTube me bage bas runggun tenda, tapi kita tetap khusus sama Dia. Langa ni labo kita erbahan kebaktin. Ia di Sianoh ndai, kuta ndai. Ia luar kal ras aku. Tapi setahun sekali pun kita tidak ngomong sama Dia, itu nonsens me bage. Tuhan e pe bage. Adi Tuhan e memiliki nilai khusus dalam diri kita, Juru Selamatku, Penebusku, yang mengerti hidup ini sampai selama-lamanya. Seharusnya saya memiliki nilai khusus kepada Dia. Baru-baru enda lit gelarna Cut Putri Aceh nari, erjabu ia man kalak, lupa aku mungkin gelarna si Simon, tah ise gia gelarna Medan enda. Kap. Maka reh keluargana erkiteken pindah kinitekenna, reh keluargana bas kutana nari. Dia tidak setuju kalau Cut Putri ini akan berubah agama. Maka mau dipaksanya. Tapi kai kap nina Cut Putri ini? Aku mate pe aku nggit demi Yesus Kristus. Engkai? Sebab saya sudah ketemu dengan Yesus. Saya tidak pernah didoktrin orang lain untuk menjadi Kristen. Karena saya ketemu Yesus Kristus. Kan betul. Maka usur nina ia ertoto bage, miskin tempa akapna Yesus e sampingna. Perbulangen ndai pe lupa aku merga kai, merga kai ia. Ia pe ngandung. Aku merhat kal jumpa ras Jesus, kitik-kitik nari bapangku Kristen, nandengku Kristen, engko mbaru memang jadi kalak Kristen, enggo ka ko jumpa ras Jesus, malem nari nge atem nina. E maka reh kalak orang tuana kai kerina, "Saya tidak. Mati pun saya mau," nina. Ya. Demi mempertahankan Kristus. Engkai maka bage nande bapa turang senina? Sabap enggo khusus Yesus e ras ia. Dia kenal Yesus betul. Nyawa, apapun taruhannya, dia tidak peduli. Itulah Filipi 1 ayat 21. Bagiku hidup Yesus, mati adalah keuntungan. Adi enggo sitandai Tuhan e. Nah, bagem perpulungen si kelengi Tuhan, adi Israel enggo seh Kanaan. Kanaanta em sai padang enda, tah ja gia, gang siapa gia kam tading. Ise nge si naruhken kita tahun 2020 enda? Ise nge erbahanca maka nggeluh denga kita i bas COVID-19 enda? Adi si gejabe pemere Dibata, Dibata Israel, ola kita keri kalah ban Cut Putri enda ndai, ia mbaru tek man Kristen luar biasa, ia berlaku khusus man Tuhan. Kita PJJ pe banci ka kita lang, dah bahaya kal kita. Ya. Kebaktin Minggu pe kita kisat, padahal 40 menit, 50 menit kal ngenca. Sada minggu 24 jam kali pitu kali. Diberikan Tuhan hanya 2 jam saja pun mungkin kita keberatan. Kan bahaya. Nah, maka perpulungen si kelengi Tuhan, enda me si perlu sirenungken bersama, Tuhan itu harus memiliki khusus dalam diri kita. Maka ngasup kita mehamat man baNa. Alu bage bicara lit pe kari ban runggun amplop, ya, maka enda ntah kuage kari sistemna, mari kita adi lit senta sisampati bukti kita memiliki perlakuan khusus man Dibata. Soal mbue sitikna itu terserah. Adi la lit sen, dirintalah gia sipersembahken. Ibadah kita bas rumah nari. Ya, sikataken bujur man Dibata. Kataken man pengurus sektor, kami pulung telu kalak, persembahan kami la lit, lo dalih. Ya, lo dalih. Em tandana kita memiliki hubungan khusus ras Dibata. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, adina Dibata e, e me Dibata si memiliki hubungan khusus ras kita, sisembah Ia, bukti sembah e sibereken persembahenta termasuk kerja rani. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, maka terpuji Tuhan bas geluhta, la padah sikataken man Dibata, teh Dibata nge kai si perlu man banta. Selamat kerja rani, selamat memperlakukan khusus Tuhan, maka Tuhan akan menyertai kita seperti Israel sampai ke tanah Kanaan. Icukupkenna nge kai si mehuli man banta. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, pengasup kami guna mehamat man baNdu, mereken persembahen man baNdu, subuk kiniliten si iberekenNdu man kami, terlebih pe arah geluh kami. Maka terpuji Kam arah kerina dampar geluh kami. Bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas paksa ras ingan, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita ersikap nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Ulangen bindu 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. I bas kita nehken persembahen enda, maka raduken si e, sipuji Tuhan alu ras kita rende, Kitab Ende-enden 282, ayat si pemena bage pe ras ayat si peduaken. maka seh paksana kita ku bas pertoton persembahen bage pe ras doa syafaat. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, enda me persembahen perpulungenndu si sehken kami kari bas paksana. Aloken Tuhan dingen Kam masu-masusa, gelah pelayanen gerejandu banci pe terus erdalin, gelah arah persembahen enda pe terpuji Kam arah pelayanen gerejandu. Tek kami, maka Kam nge tetap si masu-masu kami i bas kerina pendahin ras kegeluhen kami. Labo kami kekurangen. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami nandangi kerina serayanndu si melayani bas runggun GBKP Sepadang enda. Subuk pandita pertua diaken emeritus, bage pe ras kerina guru-guru sekolah minggu, pengurus-pengurus kategorial, pengurus-pengurus PJJ. Gia situasi bagenda, o Bapa, gelah ula nguraki semangat kami guna melayani alu cara-cara si mehuli si banci bahan kami. Jenari, o Bapa, gelah kerina kami warga GBKP Runggun Sepadang enda njadiken Kam Dibata kami si khusus, si tetap kami ernalem man bandu i bas kerina dampar kegeluhen kami. E maka pasu-pasundu karina jabu-jabu serayanndu, lah ergiah-giah ia guna mbabai kerina perpulungenndu sembah man Tuhan. Kerina perpulungenndu pe itotoken kami. Sektor 1 seh sektor 5, bage pe kerina perpulungenndu. Gelah kami pe kerina lit mejuah-juah, pedauh kami kerina i bas si la tengka, khususna i bas pinakit COVID-19, gelah sehat mejuah-juah kami, o Bapa. Dingen ajari kami njaga kesehaten, jadi pasu-pasu pe man kalak si deban. Terlebih genduari si sakit, bage pe bas pemulihen kesehaten, khususna orang tua kami, Bapa Ani Singarimbun, Kam si masu-masusa, Tuhan. Gelah banci min ia madan i bas pinakitna nari. Keluarga si ngadep-ngadepsa pe, Tuhan si masu-masu. Bage pe Bapa Hedison Sembiring, Nande Sabar Karo, Nande Arben Rupinem, Arben Bangun, Bapa Ros Ginting, bage pe kerina kekelengen kami si lit bas pemulihen kesehaten, Tuhan si masu-masu. Si berulang tahun pe kerina Kam si masu-masusa. Gelah tambah umurna gejapkenna keleng atendu, setia ia man bandu. Bage pe Nini Carlos, si enggo leben ngadap man Tuhan, enda pe Kam si masu-masusa kerina keluarga, gelah ia pe megegeh paguh, jenari tetap ia mempermuliaken Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe bangsa ras negara kami Indonesia enda, Presiden Joko Widodo ras Wakil Presiden Pak Ma'ruf Amin, bage pe kerina jajaren eksekutif, legislatif, yudikatif, bage pe aparat keamanan, media sosial, penggiat-penggiat media, gelah banci jadi pasu-pasu, gelah Indonesia pe banci megegeh paguh, lampas kami ndarat i bas persoalen enda nari. Enda me dage pertoton kami, Tuhan, karina kami ras isi jabu kami, Tuhan masu-masusa. I bas AnakNdu Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, e maka mari sipuji Tuhan i bas ngujungi ibadahta bas minggu enda, alu ras kita rende 425, ayat 1 ras ayat si peteluken. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, nintalah kerina ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sala min peratenNdu, i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet Deleng si Badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu, batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin.